Santukan niki wénten wicara mangkin Guru sapunapi kayun. Ayo, Guru, mangkin sampun doh, mangkin sampun kinayang. Ning, buka majalan né di titi né maan pangancan. Nekek-nekek bidang dalam. Sayuwakti. Itulah jani majalan. Pang misi yang munyi di mana sampun. Mangkin sapunapi? Pang rasang apa dia omong kira panugrahan ini siwi apa? Durus, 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 mangkin. Mangkin lagi Ida Hyang Betari. Durus, durus, Guru titiang matang ini. Urung masuk ke balangan. Sampun raga kebibing panutur di kandang sétra. Sayuwakti Ratu, Mbok, di sétrané, Mbok. Ya, ya, Solo. Sétra ganda payu kebenaran. Nih, kepada sétra ganda payu tawang, Mbok. Pura dalem menatah semua tawang. Nih, kepada sétra ganda payu. Iya, buat tadi. Oke, ngomong silang tengah aku di sini. Kaliang iraga tongos, Mbok. Wacana Mas Kawul. Yén ika sira, I Palian Batu. Ya, Tuhan menciptakan ikan aku. Lanjut pada sira. Mustika Raja. Oh, menuju pada hidup pada kamu. Maka, oh, menuju. Keluar. Carakan di sini. Durus, durus, Ratu. Durus tumedun, Ratu. Ratu Paduka Betara. Duh, Mbok Rai, seriang-seriang purun kalong. Waspada. Durus, durus Ratu, macecingak, wantah Ratu sané madué wewidangan sapuniki Ratu Betari. Sikiang kayuné, Guru. Sikiang kayuné. Tunggalang bayu sabda Ida Guru. Wiris Ratu mapaica, Ratu Betari. Déwa Ratu. Sayuwakti Ratu. Luir mahingan rasan tapa, disuban kapaica panugrahan. Kesut ke papi derai. Wakulun Paduka Merdani Paramahansa Siswa. Atur titiang nglingkup padan Paduka Merdani. Duaning sampun prasida, Iratu mikayang panugrahan. Niki ring sajeroning nuwun titiang, linggih titiang ring panugrahan Paduka. Inggih, Ratu, duaning sampun prasida Paduka Betari tetur, napak niki ring sajeroning pertiwi, saha ledang titiang titiang panugrahan. Mangkin durus masuciang, mahyang-hyang, napak ring pertiwi Paduka Betari. Titiang lungsur mapamit, lungsur mapamit ring padan. Durus, durus. Sayuwakti Ratu Betari. Ya.